Os, koj los npawg Txawj Xuas, koj ho mus dab tsi los txog ntawm koj es koj ho no ces niag khaub ncaws daj rhuv li koj thiab muaj koj lub niag taub hau chaim do dus li no es, ob hnub no tsis pom koj nrog poj niam me nyuam niaj hnub mus teb lawm es yog koj mus hauj sam lawm los yog koj mus dab tsi lawm na? Muaj kev nyuaj siab dab tsi kuj hais rau kuv thiab los mas es seb kuv ho puas pab tau koj npawg Txawj Xuas. Npawg Txawj Xoo, twb yog hais tias ntu no es kuv muaj kev nyuaj siab ntau yam, twb yog tias kuv pheej mus tham hluas nkauj ces no poj niam ho ntes tau ces wb muaj lus no na, ces kuv xav tias tim qhov niag ntawd xwb ces cia kuv mus hauj sam ib ntus seb ho pom ntxuav tau tej niag kev txhaum ntawd thiab, ces kuv mam rov qab los ua Hmoob no. Ces kuv thiaj muaj kuv niag taub hau chaim do dus thiab na ces niag khaub ncaws daj rhuv li no mas, es no kuv thiaj tsis tau qhia koj xwb os. Tab sis hnub no kuv rov qab los saib poj niam me nyuam na has, es koj puas paub kuv cov niag niam tub los mus teb los yog nyob tom tsev ne? Cas puag ta kuv mus es kaw qhov rooj nti xwb es kuv thiaj tuaj tom koj no tuaj noog koj na has. Npawg Txawj Xuas, twb tsis niam paub thiab los mas, tag kis no es xyov pom koj niag poj niam es niag yau ntawm nraub qaum ho muab niag hlob tuav tes dai poj niag phua ntawm xub pwg ntawd es peb noog hais tias mus dab tsi no ces zoo nkaus li npau npau twb tsis niam teb los mas ntshe koj lawm ntev ntev mus ua sam ntev ntev ntshe niam npawg khiav mus niam tais lawm los yog ua cas kuv twb tsis niam paub thiab npawg. Puag ta koj los qhov rooj kaw nti xwb los, tsis pom niam npawg lawm los? Yog hais tias niam npawg mus teb xwb no los ib chim niam npawg los es kuv mam li qhia rau niam npawg os. Yog koj tsis tau maj ces kuj nyob es pw ib chim seb puas pom niam npawg los mas npawg. Npawg Txawj Xoo, kuv ces yeej xav pw ib hmos kawg los mas, ncaim kuv poj niam lawm ntev ntev li no kuv yeej xav pw, seb ib chim kuv cov niam tub puas los es kuv tau nrog lawv tham peb los thiab kuv saib kuv ob tug me nyuam ib muag kom txhob kho kho siab kuv mam rov qab mus tom vaj no. Twb yog kuv los no ces kuv nyiag kev los xwb es peb tus a cas twb tsis paub, ces no tsam kuv mus ces a cas paub ces ntshe a cas yuav muab kuv rau txim hnyav na, thiab a cas hais tias yog kuv tsis ua dab tsi kuv tsis qhia a cas kuv rov qab cuag poj niam me nyuam no ces kuv lub qhov tsis tag ces ntshe no a cas ntshe muab kuv ncaws tawm hauv vaj thiab no na. Ces li cas los ntshe no kuv yuav maj mus tom vaj thiab ces kuv cov niag niam tub txawm tsis nyob los los ib pliag no koj pom lawv los los yog hais tias ob peb hnub koj pom lawv los no ces koj pab hais rau hais tias kuv nco nco lawv kuv los xauj lawv thiab tab sis lawv ho tsis nyob lawm no ces kuv rov qab mus tom vaj lawm es tej hnub kuv saib zoo caij zoo nyoog uas a cas mus no keb qhob keb kam rau lawv lawm no ces kuv mam rov qab los nyiag kev los xauj kuv cov me niam tub no npawg. Npawg, yog hais tias koj ho maj npaum ntawd thiab koj ho nyiag kev tawm tom vaj los xwb no ces koj cov niam tub los no los kuv mam hais rau lawv thiab os, thiab mam li hais kom niam npawg ho no nqa mov tuaj rau koj noj tom vaj thiab os. Ntshe koj mus tod ntshe lawv muab cov niag mov nplaum xwb es tawv tawv es koj noj tsis tau es koj thiaj li ntxaug ntxaug li koj es niam npawg los no ces kuv mam hais niam npawg es niam npawg mam li xa zaub xa mov tuaj rau koj noj tom vaj os npawg. Yog li ntawd ces npawg yuav tsaus ntuj lawm thiab ces tsam a cas mus keb qhob los ces a cas ho los txog ua ntej tom tsev na, ces a cas ho paub a cas muab kuv rau txim, ces kuv maj rov qab mus tom vaj thiab no ua koj tsaug nawb es koj pab hais rau kuv pab niam tub thiab mog li ntawd nawb. Li ntawd los mas npawg, ces mus zoo koj, muaj sij hawm no ces rov qab los saib peb thiab mog. Os, hlob Txawj Xoo, koj los koj ho tuaj zaum dab tsi ntawm koj na? Twb yuav tsaus ntuj lawm es cas koj ho tsis tau mus tsev, koj tseem tuaj zaum nram khaj na hlob? Es yog muaj dab tsi os, niam hlob neb sib ceg los yog koj tua mus dab tsi los, los yog koj tuaj lam cua ua si ntawm ko na, es koj ho tuaj nyob ntawm ko koj ho tsis tau mus tsev os, twb yuav tsaus ntuj lawm. Koj los los niam ntxawm Txawj Xuas, kuv twb xav hais tias kuv yuav mus tsev no, tab sis no pheej tseem nrog no txiv Txawj Xuas wb sib tham sib tham ntawm no ces txiv Txawj Xuas nyuam qhuav lawm dhau plaws lawm. Es no koj ho los txog ntawm ko ces txiv Txawj Xuas lawm es koj ho tsis ntsib txiv Txawj Xuas thiab los? Es no hlob, koj hais li ntawd no Txawj Xuas nyuam qhuav los los es Txawj Xuas rov qab lawm los? Hais tsis los mas niam ntxawm Txawj, no txiv Txawj Xuas rov qab los ces nws hais tias nws nco nco nej cov niam tub es nws los saib nej ib hmos nws mam rov qab no, tab sis nrau ua cas nws ho tias nws ntshai ntshai tus a cas cem thiab no ces nws los saib puas pom nej thiab los ces nej kaw qhov rooj lawm. Ces nws tias pw ib hmo los xyov yuav puas ntsib nej, ces nws ua ib siab rov qab lawm os. Es nws hais tias kom koj ho xa zaub xa mov rau nws noj tom vaj hauj sam thiab no, nws nyob tod noj mov nplaum xwb ces nws noj noj tsis taus nws los nws qhov muag tho tas tso qe qaib, qe qaib twb nyob lawm ho niam ntxawm Txawj. Es tag kis no kuv twb pom koj ev ob niag me nyuam thiab es koj twb ho nqa ib pob niag khaub ncaws thiab es koj twb no mus lawm es koj ho los txog ntawm koj ev ob niag me nyuam ne, es koj ho mus dab tsi lawm? Ib hnub tav ntuj yuav tsaus ntuj no es koj mam los, tsis yog nej mus teb los ua cas koj los koj ho muaj koj cov niag plaub hau zas liaj ploog li koj na, thiab koj hnav khaub ncaws li koj yog no koj ho mus koom ntees tshoob qhov twg los los ua cas es ob niag me nyuam ne? Hlob, kuv xav tias kuv muab ob niag me nyuam ris rau ntim niam tais dej kom niam tais nkawd pab zos no, kuv los es kuv yuav mus saib koj niag kwv Txawj lawm tom vaj hauj sam ib ob hmo na has, ua cas nws los ntev ntev nag hmo kuv rov qab ua npau suav pom nws los mus saib nws tom vaj hauj sam no ces ob niag me nyuam ho txob txob thiab ces mus los ces nyuaj nyuaj ces kuv thiaj muab niag me nyuam xa rau niam tais lawm es kuv ho mus saib koj niag txiv Txawj lawm tom vaj hauj sam ib hmo es kuv mam los na has. Hlob, es koj hais li ntawd es no Txawj Xuas nyuam qhuav los, neb nyuam qhuav tham tham ces Txawj Xuas nyuam qhuav lawm dhau plaws lawm los? Ua li nws lawm ntev los lawm luv na, es kuv caum puas tau nws lawm? Yog tias nws nyuam qhuav mus xwb ces koj qhia kuv, kuv khiav khiav mus seb kuv ho caum puas tau nws no, yav kev yav ncua nrog nws tham peb los na has, nws lawm ntev ntev li no es twb tsis paub nws mus nyob lub vaj twg es thiaj li nug tsis tau nws hmoo li los mas. Nws nyuam qhuav lawm kiag no xwb os, yog koj khiav khiav tej zaum yuav raws tau thiab mog. Es kav tsij caum caum seb puas tau nws qhov twg os, nws nyuam qhuav lawm dhau plaws no xwb, yog tias nws mus ko taw xwb mas tej zaum koj yuav raws tau thiab no. Nyaj nws mus tsis tau deb thiab. Los ces ntawd ua koj tsaug mog, es kuv yuav khiav khiav mus caum seb puas tau no Txawj Xuas, kuv yuav nrog Txawj Xuas tham peb los thiab. Ces nej txog tom Txawj Xuas, Txawj Xuas, cas koj txawm mus hauj sam lawm tiag tiag, tuaj caum caum tsis tau koj ces kuv yuav ua ib siab rov qab mus, ntshe kuv yuav mus pib kuv lub neej tshiab Txawj Xuas. Koj los no ces yog tsis pom kuv lawm ces koj ua ib siab mog, es koj txhob tos kuv lawm nawb Txawj Xuas nawb. Es zaum no kuv mus ces kuv yuav ua ib siab mus yuav txiv, kuv tsis tos koj lawm Txawj Xuas. Mus zoo koj mog kuv me txiv Txawj Xuas, tus me neeg Txawj Xuas. Kuv yuav txiv lawm me nroo Hmoob, tsis khav rau kuv. Mas ntsia lwm tus los hlub koj mog, qhia rau koj tias kuv yuav txim lawm. Thov koj tuaj koom kuv rooj tshoob mog, tas qub nkauj nraug sib hlub ib zaug.